jamming, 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 jamming. Jamming. 18h, 20h, Jamming. Tia. Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue dans notre Jamming. Comme à chaque vendredi, nou retrouv zot antoure de bann artis lokal. E la, zordi, mo kapav dir zot ki the house is full. E mo extra kontan, mo mari kontan kot mo ete zordi. E ben voilà, nou pou gagn lokazion pou prezant lekip Otantik Groove ki la, l'homme qu'on appelle Black Ayo, Lynn la mem, ek bann koris, bann mizisien, lekip teknik de Jamming an plas. Nou pare pou pas de tre, tre bon moman. E la, nou eskiz nou, hein, pou sa ti retar ki nou fer la. E san pli tarde, nou al check live avek Black Ayo. E manager Zola, nou pe pas letan kasiet. Lapolis pe rod twa, nou pa pe viv an liberte. Yo man tek Zola, nou pe pas letan kasiet. Lapolis pe rod twa, nou pa pe viv an liberte. To pe repoz twa kot twa, to pa sir de twa. Ninport ki ler, Koliko kapav vinn check twa. 5 er dimat, mana, to pe bizin rasta bana pou depans kot twa. Twa mana, me se samem lavi la. Avan yer to pa tann figir a mo koral, ye so kasa. Me diam mwa pou ki ferm, me zis pou to met enn plas. To pe pran twa pou enn koyas, me ler gete to enn vre las. Parski to pe ranpli twa ar tou sort kalite tas. Me sa simin ki to pe pran la, me wi, li la parey, wi. To net pe fer ki so bann amann san to reflesi. Si to trouv mwa la, zordi mwa man mo la pou explik twa. Napa lot Babilonn, nou kapav andomi lor twa. E manager Zola, nou pe pas letan kasiet. Lapolis pe rod twa, nou pa pe viv an liberte. Yo man tek Zola, nou pe pas letan kasiet. Lapolis pe rod twa, nou pa pe viv an liberte. To kone Koliko pe rod twa, kifer to pa le sanze? Donn li bambouta pou kas li sa dan to kartie. To pe res dan enn landrwa kot boukou dimoun finn degout twa. To pa pe gagn sak lor lari, to boukou pe rod twa pou bate. Oblize wanted, sinon to dead, to boukou pe rod twa pou tap twa. Parski to enn gran voler, andayer dan landrwa. To domine, to pou kam larzan, to pre pou tir disan, kokin zanfan pe domine lor inosan. To nom fini grave, man, dan liv stasion. Me la se pa to fot ki to pou dan prizon. Se to la, to pe pas letan kasiet. Lapolis pe rod twa, to pa pe viv an liberte. Yo man tek Zola, to pe pas letan kasiet. Lapolis pe rod twa, to pa pe viv an liberte. Man tek to lavi servi, to lespri lavi to pe mene, me wi, sa lavi la napa li. Si to trouv mwa la, zordi mwa man mo la pou explik twa. Se mo devwar pou explik twa. Me napa donn Babilonn lokazion domine lor twa. Bann la pe atann lokazion pou kapav aret twa. Si ti ou pa pou kapav fer nanye. Monn prefer enn twa zet, to'nn pran mo mesaz anvin. Aster la to'nn al lake, to pe plengne, to pe gele. Pa pe kapav fer nanye, apar kas enn kout gete, man. Mo konsey twa, koze ar sa lavi la, sanz inpe pou dime, to pa regret tou sa. Tek Zola, to pe pas letan kasiet. Lapolis pe rod twa, to pa pe viv an liberte. Yo man tek Zola, to pe pas letan kasiet. Yo man take the line. Original Black Oil, Authentic Crew. Jamming. Man take the line. So say. L'homme qu'on appelle Blackayo avec nous ce soir dans notre Jamming, mesdames et messieurs. Mo rapel zot ki nou an live lor Radio Plus également, lor la page Facebook defimedia.info. Mo'nn dir li au tout début, mo extra kontan, mo la ce soir, hein, mo pe get enn konser de si près, vous êtes si proche de Blackayo, si proche de li, Authentic Groove, c'est vraiment un grand privilège, hein. Alors, d'abord, Blackayo, les mo swet twa enn bon anniversaire. Un petit peu en retard, mais c'est pas grave, bon anniversaire. Nou swet twa tout ce qu'il y a de meilleur. E mo ti anvi dir enn zafer ankor ce soir, se enn de bann premie artis ki partisip dan nou Jamming au tout début d'année, hein, donk enn de bann artis ki fer konfians a sa lemision la, e li ti aksepte avek boukou de plezir pou vini. Me nou pa ti ankor ena sa studio la, e li'nn fer nou plezir ce soir, li'nn fer mwa plezir osi pou retourne, e nou dir twa enn gran mersi pou sela, Blackayo. Sa y est, sa fer enn plezir, mwa osi mo vinn isi, parski sirtou, mo dir, bann emision ki pe promouvoir lamizik lokal Moris, pou donn nou bann artis sans ankor pou montre nou bann zafer koumsa. Me mersi zot mem, mersi Jamming, Radio Plus, big up. Alors, ce soir, to pe partaz lasenn osi avek Lynn, ki la. Bonsoir, Lynn. Bonsoir, Tia. Ça va? Pa mal, trankil. Mo kontan mo retrouv twa osi, hein. Pareyman, le plezir partazé. To kone komie leker pe bate la? Ayo, ayo. Alors, Lynn, donc, bien sûr, Authentic Groove ki pe akonpagn zot, hein, donc, nou ena Chris Joe ki la, Bagno, Jean-Michel, Elvis, ena osi bann lezot, to ti kapav prezant to de ti kamarad ki laba la. Prezant zot. Prezant zot. Lynn. Joas. Joas. Gérald. Bah oui, Ludmilla ek Wendy, ki la ce soir, avec nous ce soir, dans notre Jamming, mesdames et messieurs. Mo rapel zot, nou an live lor Radio Plus, également lor la page Facebook defimedia.info. Alors, mo kapav dir zot ki depi inn koumanse, pa zis mwa ki pe kontan, pa zis bann oditer ki pe kontan, me tou bann dimoun ki pe swiv nou an se moman, lor la page Facebook defimedia.info, zot osi zot pe mari kontan. Super. Kan zot kontan, nou kontan. Alors, nou la, ce soir, avec Lynn ek Blackayo également, Authentic Groove pou met enn bon ti lanbians, hein, vandredi, zordi, lafin di mwa, vous êtes le 30 novam. Donk la, nou kone ki ena boukou ki'nn fini koumans met dan lanbians week-end. E zisteman, nou pe propoz zot sa jam session spesial, parski c'est ma dernière pour ce soir. Apre, mo panse ena enn lot lekip ki pou pran le relais jusqu'à la fin de l'année. Me an tou ka, mo pe pas de très, très bons moments avek zot. E pa bliye, zot les nou zot bann ti komanter, zot bann ti mesaz, peu importe kot zot ete atraver lemond, nou dir zot enn enorm mersi de zot fidelite. Nou kontigne avek Lynn. Wi. Alor, ki morso koumsa la to kapav propoz nou? Ben, nou propaz lezafer. Nou propaz lezafer. Exactement. Ale, nou al propaz lezafer, mesdames et messieurs, avec Lynn qui est avec nous. Authentic Groove, Blackayo, c'est Jam Session, Jamming ce soir, jusqu'à 20 heures ou un petit peu plus, hein, parce que voilà, nou koumans un petit peu en retard. Me nou la pou fer zot plezir. Mizik. Seki pe dezobeir lalwa, seki papa limem finn ekrir, se pou toultan dan marenwar. Pa pou ena sover inn vini tar. Tou seki kraz son prosin pou li arive. San dir fransman, pou tom dan dife, we. Tou seki servi so parol pou anrisi, sa pou al vini kot pena lapli. Propaz li. napa pou reveye. Sa premie kout son tronpet ki pou rezone. Pou seki ena lafwa, ran zenou priye. Me tou seki ena lavan ler pou retourne. Tou seki gard so prosin pou li arive. An ti defansman, li pou tom dan dife. Tou seki servi so parol pou anrisi, li sav pou al vini kout pie dan lapli. Propaz li, al propaz li, fer kone ki li met lazistis. Yeah, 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 yeah. Propaz li, al propaz li, fer kone ki li pou revini. Le, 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 le. Propaz li, al propaz li, fer kone ki li met lazistis. Yeah, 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 yeah. Propaz li, al propaz li, fer kone ki li pou revini. Yeah, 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 yeah. Propaz li, al propaz li, fer kone ki li met lazistis. Yeah, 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 yeah. Propaz li, al propaz li, fer kone ki lam pa gagn koule. Yeah, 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 yeah. Propaz li, al propaz li, fer kone ki li met lazistis. Yeah, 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 yeah. Propaz li, al propaz li, fer kone ki li pou revini. Le, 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 le. Authentique. Authentique. Yes, Lynn, mesdames et messieurs. Authentic Groove et l'homme qu'on appelle Black Kayo avec nous ce soir. Dan nou Jamming, nou gagn boukou, kouma dir, spektater, hein. Mersi. Tou bann dimoun ki pe bien kontan Jamming. Alor, epi mersi a tou bann dimoun ki pe swiv nou osi, hein. L'Australie pe swiv nou an se moman, l'Angleterre, Canada, l'île de la Réunion ki pe dir big up, respe a sa. La Réunion lé la. La Réunion lé la, efektivman. E nou pe dir, son bon net sa, otantik sa. Vremem, zot kone zot. Alor, nou salie, hein, tou bann dimoun ki pe ekout nou isi osi a Lil Moris. Nou dir zot enn enorm mersi de zot fidelite. Alor, si toutfwa zot pe ekout nou a la radio, zot pe anvi trouv zimaz, zot, hein, parski bien souvan, nou anvi kone kouma sa pase, eben, zot kapav al lor lapaz Facebook defimedia.info, zot like lapaz e zot pou trouv tou le deroulman, donk, dan notre Studio B, dan notre Jamming ce soir. Dan enn ti moman, Black Kayo pou interpret nou enn lot ti morso, me zis avan, enn ti poz pib e nou revini. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le spor. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. 42 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Love mwa, les mwa ale. Aret fatig mwa, les mwa trankil mwa. Mo pa enn kriminel, mo pozitif mwa. Mo pe dir les mo fer mo larout la. Love mwa, les mwa ale. Aret fatig mwa, les mwa trankil mwa. Mo pa enn kriminel, mo pozitif mwa. Mo pe dir les mo fer mo larout. Souvan mo take lor koltar, mo santi mwa enn obze, plen bann move regar. Sa vre li pa bien, sa se zis akoz mo labiman apar, akoz mo seve dan enn zar. Zot pe tret mwa kouma enn baba, me konbien tan zot pou kontign fatig mwa, mo anvi konpran. Kifer zot pe ziz enn dimoun par so batman? Mo pe esey viv dan mo sistem, mo pa pe sers okenn problem. Aster aret fatig mo mem, mwa. Love mwa, les mwa ale. Aret fatig mwa, les mwa trankil mwa. Mo pa enn kriminel, mo pozitif mwa. Mo pe dir les mo fer mo larout la. Love mwa, les mwa ale. Aret fatig mwa, les mwa trankil mwa. Mo pa enn kriminel, mo pozitif mwa. Mo pe dir les mo fer mo larout la. Kifer zot ziz mwa par laparans, bann dir mwa. Sa pa vinn kas li sa, kan sa fwa zot ziz mwa. Li enervan kan mo santi zot pe swiv mwa. Partou kot mo ete, mo santi zot vize. Donn mwa inpe lespas, vremem les mo viv inpe trankil. Mwa enn sitwayin kouma twa, mo ena drwa mwa viv lib. Pa kouma sa, to bizin rann mo lavi difisil. Respekte mwa, non, mwa napa pou mwa pou dosil. Love mwa, les mwa ale. Aret fatig mwa, les mwa trankil mwa. Mo pa enn kriminel, mo pozitif mwa. Mo pe dir les mo fer mo larout la. Love mwa, les mwa ale. Aret fatig mwa, les mwa trankil mwa. Mo pa enn kriminel, mo pozitif mwa. Mo pe dir les mo fer mo larout la. Enn dimoun kapav pov, me selman bann li onet. To pa kapav maltret enn dimoun pou enn bann rezon bet. Get laba, ena enn bann swadizan bien edike. Letan pran zot kont, zot mem zot pli dan dife. Mo pe dir, chek bien to bann zizman. Ena bebet feros ki finn degiz an mouton. Mo napa enn kriminel, mwa. Mo napa enn mons. Mo pozitif dan lespri mwa, les mo sirkile. Love mwa, les mwa ale. Aret fatig mwa, les mwa trankil mwa. Mo pa enn kriminel, mo pozitif mwa. Mo pe dir les mo fer mo larout la. Love mwa, les mwa ale. Aret fatig mwa, les mwa trankil mwa. Mo pa enn kriminel, mo pozitif mwa. Mo pe dir les mo fer mo larout la. Love mwa, les mwa ale. Aret fatig li, les li trankil mwa. Mo pa enn kriminel, mo pozitif mwa. Mo dir twa les li fer so larout la. Love mwa, les mwa ale. Aret fatig li, les li trankil mwa. kriminel, mo pou zete mwa. Mo get twa, les li fer so larout la. Non, serye. Aret fatig mwa, les mwa trankil mwa. Yes, I. Original Blakkayo avec nous ce soir, mesdames et messieurs, dan nou Jammin. Une excellente soirée à vous, mo sir ki zot pe pas de très, très bons moments. Nou dir zot mersi, hein, de zot fidelite e merci d'être si nombreux à nous suivre, hein, tous les vendredis. Nou dir zot enn big up, merci, hein, pour cela. Alors, Blakkayo, ki mo rapel zot, ti vinn dan nou premie Jammin, ça date de très, très, très longtemps, hein. Donk, sa zour la, Blakkayo ti dir nou ki, kan li al dan maryaz, ena enn sante ki li kontan, hein, Can't Be With You Tonight. Wendy pou rapel, hein, Can't Be With You, li ti dir nou ki slow ki li kontan. E Blakkayo ti sant sega tou zot, hein, donk, enn morso de Désiré François. Yo, to ankor rapel sa? Ouais, enn ti ankor rapel. Alor, mo ti anvi partaz enn zafer ek zot, mo pa kone si zot okouran ou zot inn bizin tann li. Anfet, Bob Marley, la kot li ete zordi, li bien ere, hein, parski ena le reggae ki'nn inskrir limem, donk, au patrimoine mondial de l'UNESCO. Alor, petet, li ena enn ti mo pou sa. Ouais, be, se enn viktwar parski Zot gagn tap lame pli for, hein, parski voilà. Nou kontan reggae music. Se enn viktwar pou reggae. Ouais. Personelman, pou mwa, se enn viktwar pou reggae parski depi bien lontan, vremem, ti bizin fini fer sa travay ki zordi inn fer la, enn travay inn fer kre tar, me mari respe. Alor, Yo, pou twa? Ouais, me se sa mem ki mo ena pou dir, ouais, se parski mwa, depi lontan, mo ti panse enn travay fini fer sa. Ouais. Me se pa, parski pou mwa, deza, ti mari odesi de tou sa. Yer ki'nn ariv sa, vre la, hein? Ouais. Parski mwa, reggae, inn sanz boukou zafer dan mo lavi, enn zafer extraordiner. E li, pou mwa, li mari odesi de boukou zafer, hein. Franfran, li reprezant enn mari plas dan mo lavi. E aster la, si inn ariv sa, bann la pe rekonet sa lamizik la ant lemond koumsa, Sterling Band, tou, ve, kouma li ve dir, se enn mari big up viktwar pou lemond antie, pou tou sa bann anbasader reggae ki inn amenn sa konba la pandan boukou lane, kwa. E mo sir, parey kouma nou pe fer Jammin an se moman, mo sir Bob ek Kaya pe fer enn konser lao. Dife la, dife la. Lao dife, hein. Dife. Oui. Alor, Lynn, donk apre album Mo Rekonpans ki ti enn sikse, sa lane la, donk, Authentic Groove inn vini avek Lev Carpet, enn konpilasion. Enn konpilasion kot nou retrouv plizier artis, notaman twa, hein, donk, par rapor a enn morso, Leker ti pe bate, mo sir ki to pou fer plezir a tou bann dimoun ki pe demann nou sa an se moman. Wi, wi, sa taler, pa prese, me res lor sofa. Res lor sofa. Me la, toutswit, ki to pe propoz nou la? Pardon? Ki to pe propoz nou la? La, se depi al direk dan Mo Rekonpans. Ale, se twa Mo Rekonpans. Yeah. Lynn Authentic Groove, mesdames et messieurs, avec nous dans nos jam sessions ce soir également, Original Blakkayo. Musique. So serye. So serye. Mo pou donn tou mo zefor. Mwa, mo pou donn twa toulezour plis ankor. Tou mo lamour pou twa, babe. Zour an zour sa pe vinn ankor pli for. Wi, to mo koz Labib, twa. Sak fwa kan mo lir, konte mo lekor frisonie. Dan lespri sa laklos pa bien get sone. Savedir la ou'nn vini aprouve. Se Twa ki mo rekonfor. Mo mizer, mo mizer, we. Douler, we. Se twa ki mo rekonfor. Mo febles, mo febles, detres, we. Se twa ki mo rekonfor. Mo mizer, mo mizer, we. Douler, we. Se twa ki mo rekonfor. Mo febles, mo febles, detres, we. So serieux, Bondie, sa kwa ki to fer? Sa mo'nn vini dir ki mision mo bizin akonpli. Mo telman anvi konpli tou to dezir. Amenn twa marse dan lalinn kler. We, donk mo pas lavi. Sak fwa kan mo lir kote mo lekor frisone. Dan lespri sa laklos pa bien ret sone. Savedir ler vini aprouve. Se twa ki mo rekonfor. Se twa. Mo mizer, mo mizer, we. Douler, we. We, we. Se twa ki mo rekonfor. Se twa. Me tou mo febles, mo febles, detres, we. Se twa ki mo rekonfor. Se twa. Mo mizer, mo mizer, we. Douler, we. Se twa ki mo rekonfor. Se twa. Mo febles, mo febles, detres, we. Se twa ki mo rekonfor. Mo mizer, mo douler, we. Se twa ki mo rekonfor. Mo febles, mo detres, we. Se twa mo rekonfor. Yes. So serieux. En tout cas, nou pe pas de très, très bons moments, très, très bons moments, mesdames et messieurs. Se kouma dir enn fami la, hein, kan nou pe get Authentic Groove, Lynn, Blakkayo, hein, dekout bann pe koz-koz dan zorey, tousala. Mama, zafer la pas net, soup net. Soup, sa. Soup net. E la, nou bizin, kouma dir, Blakkayo pou dir nou, ha, zafer. Kouma nou dir sa, Lynn? So serieux. So serieux. So serieux. E la, mo sir kan Blakkayo, nou trouv li pe dir sa dan enn konser koumsa, mama, sa vibrasion ki ena deryer. Serye la, la. Kan pe dir twa ki so serye, se serye. Pa ler zwe la. Ah. Zafer la serye net la, la. Alor, Blakkayo, donk, to ena boukou de fan an Lil Moris e aletranze osi. Kan to ti vini ladernie fwa dan Jamming, to ti dir nou ki ena enn album ki pe vini biento. Alor, petet, mo panse, hein, mo pa kapav pa poz twa sa kestion la, parski ena boukou bann internot, bann oditer ki pe poz zot sa kestion la. Akan to prosin album? Be, album la, mo ti fini koumans travay lor li, on va dir. Apre, ena ariv enn blokaz, bann tourne, tousala. Me la, nou deside, kouma dir, apartir zanvie la, mo kalm inpe avek konser, avek tou zafer la. Zis mo konsantre ladan ziska nou gete konbien tan sa pou pran mwa pou tir album la, mo pa pou kapav donn dat. E la, nou fini rasanble enn lekip ki, apartir zanvie, nou pe koumans konsantre avek album la ziska li sorti. An tou ka, enn oditer ti dir ladernie fwa, yo, kan li pe prepar enn album, li kontan pran so letan. Parski, vwala, li anvi amenn enn zafer serye. Wi, la, to balans kont ti vites, ki lot ti vites. Se serye. Ah bah oui. Alor, donk, vwala, donk, Blakkayo ki pe prepar so album pou, anfin, an zanvie, li pou koumans travay. Se vre ki an se moman, ena pa mal de zwe, de konser. To ti mem tou resaman partaz lasenn avek Laura, c'était la première fois ki to partaz lasenn avek Laura? Ouais, c'est la première fois ki nou fer enn travay ansam, e sa inn mari bien pase. Bann dimoun inn gagn bon response, tousa, e bann dimoun inn reponn prezan, boukou dimoun tou. E sirtou sa lexperyans ki mo'nn travay ansam ar li, e sirtou enn lavwa feminin, on va dire, sirtou mwa osi mo'nn al dekouver boukou zafer, mwa osi mo'nn aprann boukou kiksoz, an mem tan avek bann Authentic Groove ki ti la zot osi. Se enn zoli partaz. Alor, la, depi taler la, nou tann Lynn pe dir so serye. Mo ti anvi ki mwa, to osi, enn ti morso de Lynn ki to ti kapav, kouma dir, pran enn ti plezir ar li, sa, san ou. Nou pou get sa ziska taler la, hein, nou pou get sa ziska taler. Me nou kontigne an mizik avek Original Blakkayo, Authentic Groove, mesdames et messieurs, ki avek nou ce soir. Nou an live lor Radio Plus e lapaz Facebook defimedia.info. À tout de suite. Mizik, ki'nn arive Elvis? Koze, koze, to gagn drwa koze, korek sa. Non, bann la pe deside, parski vwala, se enn jam session, nou deside koumsa sur le tas ki nou pou zwe, ki morso ki nou pou fer, et cetera. Donc, voilà comment ça se passe, hein, dans notre jam session. Ouais, kan live, se live. Kan live, se live, hein. Apre, kouma mo dir, nou enn fami, hein, voilà, ant fami, on se dit tout. Jam, se jam. Ale, ki zot pe propoz nou pou You la? Alor, mo rapel zot, antretan, ki zot kapav avoy nou zot bann mesaz, hein, zot bann ti mesaz lor lapaz Facebook defimedia.info, e zot les nou, biensir, zot bann ti komanter. Alor, nou pou revini dan enn ti moman, nou pou al fer enn ti letour, donk, zis akote la mem, hein, dan nou studio A, pour le Flash Info de 20 heures, e biensir, nou pou kontigne nou jam session, nou pa pou kapav tro tard nou bann artis, nou bann mizisien, parski zot pe zwe taler, hein, donk, biensir, me zot pou la pou ankor enn ti moman. Allez, à tout de suite. Donk, voilà, nou bann oditer ki pe swiv nou a la radio. Alor, la, nou pou les plas a lekip Turf Plus ki pou la. E, biensir, si zot anvi kontigne swiv nou, ça se passe sur la page Facebook defimedia.info pour notre live, parski nou, nou pe kontigne isi avek notre jam session ce soir. À tout de suite. Alor, nou, nou kontigne isi, hein, nou kontigne alor ki zot inn deside pou Blakkayo. Konfians, be wi, why not? So serye sa, hein? Ale, Konfians, nou ale, mesdames et messieurs. Larout ki bizin fer, avan tou nou bizin krwar Jah Jah. Nou bizin Jah solda, pou kapav fer larout ar Blakka. Larout ki bizin fer, avan tou nou bizin krwar Jah Jah. Nou bizin Jah solda, pou kapav fer larout ar Blakka. Ayo, konfians kot to ete, mo konfians kot to ete. Toultan mo ti panse twa ki la. To dir mo na double pa twa sa. Mo finn grinpe de montagn, katie mo leker met dan mo lame. Ayo, konfians kot to ete, mo konfians kot to ete. Lakonfians inportan dan enn relasion. Lesansiel sa mem so fondasion. Se sa ki pou donn li so solidite. Sa mem ki fer relasion dire. Fer konfians, bizin fer atansion. Pa tou dimoun ki merit sa, non. Boukou ta krwar twa zis par lintere. Montre sans ena bel lamitie. Mwa seki mo trouve ki san konfians, nanye pa pou pase. Ki dan roulo lamour, san konfians, nanye pa pou avanse. Boukou dimoun pe viv dan mefians. Depi ena konfians, tro boukou traizon ek lipokrizi. Ki pe anpwazonn nou lavi, mo pe dir. Ayo, konfians kot to ete, mo konfians kot to ete. Toultan mo ti panse, to dir mo na double pa twa sa. Mo finn grinpe de montagn, katie mo leker met dan mo lame. Ayo, konfians kot to ete, mo konfians. Dan lavi mo finn frekante boukou dimoun ki mo ti gagn o serye. Me enn sel kouta, san nanye sanze. Kouta, kouta. Tou dezenere. Mo devni kone kisannla korek, kapav fer konfians e merit mo respe. Lespri dimoun inn vinn dan dife, traizon toulezour deroule. Komie dimoun ape gagn lake? Toulezour. Pa mwa pe mande, komie menaz ape brize? Ena konfians, lamour pa dire. Komie dimoun inn les zot eskroke? Nou pi fer konfians dimoun pa serye. Se pou sa mwa pe, mwa pe, toulezour mwa pe dir mwa pe rod sa dimoun. Ayo, konfians kot to ete, mo konfians kot to ete. Toultan mo ti panse twa ki la. To dir mo na trouve pa twa sa. Mo finn grinpe de montagn, katie mo leker met dan mo lame. Ayo, ou konfians kot ete? Ou konfians kot ete? Pa fasil pou to ler dan panse enn dimoun, sirtou si li enn ipo. Nou pa kone si li pe koz dibien lor twa ou dimal deryer to ledo. Pa to panse enn dimoun serye, pa keye li kouma enn pwaro. Apre devan to gagn bann sirpriz ki sa dimoun la pe rakont rago. Kone pli kone wago. Ayo, konfians kot ete? Mo konfians kot ete? Toultan mo ti panse twa ki la. To di mo al trouve pa twa sa. Pourtan, mo finn grinpe montagn, sa ti mo leker met dan mo lame. Ayo, konfians kot ete? Mo konfians kot ete? Ayo, konfians kot ete? Mo konfians kot ete? Toultan mo ti panse twa ki la. To di mo al trouve pa twa sa. Mo finn grinpe montagn, sa ti mo leker met dan mo lame. Ayo, konfians kot ete? Mo konfians kot la? Mo ti bizin fer, avan tou nou bizin krwar Jah Jah. Nou bizin dan solda pou kapav fer. Avan tou nou bizin krwar Jah Jah. Nou bizin dan solda pou kapav fer larout dan Black House. So serye. Authentic crew, original Black House. Yes, I reckon. Original Blakkayo, Authentic Groove avek nou se swar dan nou jam session ki pe kontigne. Donk, pou ankor kelke minit ankor, hein, se enn gro kado ki Authentic Groove, ki Lynn Blakkayo pe fer nou se swar dan sa lemision la. Nou dir zot enorm mersi pou sela. Alor, mem si, kouma dir, dan 10 an, 20 an, 30 an, nou reekout Konfians, mo panse ki le plezir pou le mem, n'est-ce pas, Blakkayo? Se serye, parski mesaz inportan. Mesaz inportan, vwala. Se enn morso ki pa pou fini, hein, vwala, ki ti zanfan, mem si zot, alepok, bann zanfan ki pa ti ankor ne kan sa inn sorti, zordi zour, zot al dan enn konser Blakkayo, mo pa krwar, me zot pa konn sant Konfians. Sir, parski ena, wi, me parski ena bann paran, bizin dir mersi bann paran osi ki ekout bann lamizik avek boukou mesaz, e zot ekout mo lamizik, zot fer zot bann zanfan ki ankor tipti ekout sa, ekout mo bann son, ekout bann lamizik, ekout bann mesaz la. E parfwa mo al dan konser, mo trouv bann ti baba, 3 an, 4 an, ki bann finn konn koze, pe koumans sant mo bann morso, e sa. Pou mwa, mo dir, waw, extraordiner. Omwin zot pe gagn bann bon mesaz, e bizin dir mersi bann paran la. Bien sir, parski kan nou pe ekout enn morso, nou pa ekout selman, kouma dir, lamelodi, me osi le text, hein, osi bann parol ki ena ladan ki vreman tre, tre for. Donk, vwala, donk, enn big up, respe a twa e a tout lekip ki a sak fwa travay pou donn nou bann zoli kado, kwa, hein. Alor, egalman, Lynn, touzour korek? Denn bataz. Denn bataz, ok. Taler nou pou kas bataz. Exactement. Alor, Lynn osi, mesdames et messieurs, ki avek nou se swar, egalman Authentic Groove. Alor, Lynn, mo panse pou twa osi, se parey, hein, to rant dan enn konser, to trouv bann zanfan, bann gran, bann personn aze pe sant to bann morso. Mo sir, se enn mari feeling ki zot artis, zot gagne. E bann mizisien osi, mo sir. Wi, be, to kone kan to pe ekrir enn morso mem, ekrir li avek to leker, definitivman to pou bizin trouv dimoun sant morso la, wi. Parski mwa, mo'nn swazir bann morso kot pou fer zot sante mem, parski laplipar mo bann refren mem kan to ekoute, kouma Anporte, San Ou, definitivman enn plezir pou get zot. Dan mo landrwa mem, ena bann ti zenn. Non inn sanze, arete, Lynn. Ah, se la San Ou mem ki deroule. San Ou mem. Wi, San Ou. San Ou ki deroule la. E twa, Blakkayo, kan bann la trouv twa, kouma zot kriye twa? Oh, mo dir, zot 70, kouma dir, kriye mwa. Enn ta sa, misie. Wi, laplipar se 70, zot kriye mwa, zot kriye mwa Konfians mem, wi, avek Konfians. Serye. Alor, bann la pe demann twa San Ou, Lynn, ki to pou fer? Wi, nou zwe San Ou. Atann, Blakkayo konn sa sante la, li, san ou? Blakkayo. Mo abitie danse, wi, me sante, wi, wi, wi. Ah, danse, to abitie? Wi, danse, wi. Souvan mo dans lor morso. Mama. Apre ki nou'nn dekouver ki so stil prefere, hein, nou kone ki abitie dans lor San ou, mari serye. Ale, nou kontigne avek twa, Lynn. San ou. Authentic Groove egalman ki avek nou. E biensir, nou pou bizin koz lor sa album ki'nn sorti la, hein, sa konpilasion la. Chris Joe deza la, Chris Joe akote mwa, mo pas ti mikro dan enn ti moman. Ale, nou kontigne an mizik, nou touzour an live, mesdames et messieurs, sur la page Facebook defimedia.info. Ou Miss, se dan ou lizie ki mo trouv mwa ape plane. Kom dan ou lebra mo pa anvi sorti, mo anvi reste. Kan to trap mo lame, se pa fer lamour ki dan mo nene. To kone ki san twa lavi pa serye. Miss, pa bizin inkiete, se dan to lebra ki sa pou termine. Mo pena regre, se devan twa ki mo pou vini vie. E kan to pa la, kouma dir enn pie ki pa finn aroze. Letan kouver lesiel, ou ti ena pale san ou. Koumsi Bob Marley vinn lor TV, ki li bien met so reggae. San ou mem melodi ki pe danse. San ou, mo baby, depi pou tann tou sa bann ti mo dou. Lavi pou nepli ena gou san ou. Koumsi Bob Marley vinn lor TV, ki li bien met so reggae. San ou mem melodi ki pe danse. San ou, mo baby, depi pou tann tou sa bann ti mo dou. San ou, lavi pou nepli ena gou. Miss, mo spinn dan mo santiman, se twa ki pou mama de mes enfants. San to tousel ki mo anvi ranpli mo losean. Enn lavi a de kot lamour toulezour res vivan. To kone ki kot to na pena sanblan. San ou, koumsi Bob Marley vinn lor TV, ki li bien met so reggae. San ou mem melodi ki pe danse. San ou, mo baby, depi pou tann tou sa bann ti mo dou. Lavi pou nepli ena gou. Koumsi Bob Marley vinn lor TV, ki li bien met so reggae. San ou mem melodi ki pe danse. San ou, mo baby, depi pou tann tou sa bann ti mo dou. Lavi pou nepli ena gou. Miss, se dan ou lizie ki mo trouv mwa ape plane. Kan mo dan ou lebra, mo pa anvi sorti, mo anvi reste. Kan to trap mo lame, se pa fer lamour ki dan mo nini. To kone ki san twa lavi pa serye. San ou, koumsi Bob Marley vinn lor TV, ki li bien met so reggae. San ou mem melodi ki pe danse. San ou, mo baby, depi pou tann tou sa bann ti mo dou. Lavi pou nepli ena gou. San ou, koumsi Bob Marley vinn lor TV, ki li bien met so reggae. San ou mem melodi ki pe danse. San ou, mo baby, E mo sir ki parey kouma nou isi la dan sa studio la, mo sir ki zot pe santi sa mem vibrasion la, vous autres. Otantik groove sa. Lynn egalman, Black Ayo ki avek nou, nou jam session pe kontigne. An tou ka, zot pe gagn tou le respe, hein, de tou bann dimoun ki pe swiv nou an se moman sur la page Facebook defimedia.info. Belgique pe ekout nou, la France, l'Angleterre, l'île de la Réunion. Ena bann dimoun depi Sesel osi, bann dalon. Mo dalon. Mo dalon pe ekout nou, vous autres, hein, e zot pe extra kontan sa lanbians ki pe regne se swar dan nou jamming la. Alor, kouma mo pe get, kouma dir, bann mizisien, sa koneksion ki zot ena osi ant zot la, se enn gro zafer, hein. Toultan mo emerveye, mo admir sa, an fet. Bann la 15 an, zot les, konbien tan zot ansam, non? Zot les lamizik koze, kouma dir. Exactement, exactement. Ena enn fizion. Ena enn fizion ant zot, n'est-ce pas, Crisio? Pa bizin koze, nanye sa, hein. Lot la la, kouma bouz so soursi, lot la la, enn ti lizie. Zot arive konpran zot net, n'est-ce pas? Wi, me bon, pou reponn a to kestion, vreman, sa fer boukou lane nou pe zwe ansam ek sa bann frer la, parski sa inn koumanse depi lepok zot sa. E vwala, zordi mo profite ankor enn fwa pou remersie sa bann kamarad la. E kouma to pe trouve tou zafer sinp, pena, kouma ti koze, pena pou pran latet, parski sa bann frer la, anfin, nou, se sa travay la mem ki nou koumanse depi Belchak. E toultan nou fer bann travay dan respe, zame ena, kan nou ena enn zafer pou nou dir, nou nek dir li, pena, wey, nou fran, e sa ki fer, kouma dir osi, ki nou kapav fer sa lamizik la osi parey, dan lasinplisite e biensir dan lerespe. Me mwa, mo profite zordi pou mo, individielman, mo dir enn respe a la bas zordi, DJ Banyo. E bon, kouma nepli bizin prezante, Jean-Michel Ayong, batri, Gérald Pierre, Joas, perkision, e Elvis Erozo, e biensir, mo mem, mo pe fer lagitar zordi. Crisio. Me ankor enn fwa, mo dir enn mersi mo bann kamarad, mo bann frer, Authentic Groove. Yes. Mersi. Alor, Crisio, nou pou gagn lokazion enn ti moman pou koz lor konpilasion Lev Carpet, ler pe ale an mem tan, hein, donk letan ki, kouma dir, nou fer enn morso avek yo, e apre nou kapav koz lor to konpilasion. Elvis mem ki, kouma dir, pe amenn labal, hein, li mem ki pe kontrol sa bato la, li mem ki pe kontrol baz la, pe dir, wey, la, sela nou fer sa. Apre laparans, nou fer konfians. Apre la, sela inn ariv, kouma dir, Timan, ok. Timan, Black Ayo pe dir Timan, li, nou osi nou pe dir Timan mem. Ki'nn arive, Wendy? To gagn drwa koze. Enn seki inpe bouze. Al enn raga, nou fer enn raga, vous autres. Ben oui. Ragamuffin. Raga dan program. Alor, koumsa mem ki pase dan nou jam session, hein, on se prend pas la tête parski, voilà, donk lamizik, se enn zafer ki fode pa, kouma dir, nou strese kan nou pe fer li, fode pa, kouma dir, nou konplik nou lavi. Nou al li sinp, hein, nou deside koumsa la sur le tas. Se koumsa ki sa pase dan lasinplisite avek Tia, biensir. Ale, nou kontigne an mizik. Zot, mo krwar zot inn deside, hein? Mo rapel zot ki nou touzour an live lor lapaz Facebook defimedia.info. Yes, yes. Jah kontign nou, Jah kontign donn nou kouraz pou avan tou. Sa bann lespri dan dife ki pe blok nou larout. Jah mercy. Jah, Jah. Kriye ho. Ho pou Lepè, ho pou Jah Jah ki anba ki lao, kriye ho. Ho pou nou siperyer, ho pou Jah Jah ki anba ki lao, kriye ho. Ho pou Lepè, ho pou Jah Jah ki anba ki lao, kriye ho. Ho pou nou siperyer, ho pou Jah Jah ki anba ki lao. Pandan sa mem ki toultan devan. Ki Jah Jah, gran mersi a Jah Jah. Wi, man, limem Lomega, li lerwa tou lerwa, sa pa enn sel, pa de trwa. Sa pou tou li, wa si to pena. Sa toutswit to pe vini ver li. La man to pa pou ena san. Ou bizin ena konfians avek boukou pasians, kriye ho. Ho pou Lepè, ho pou Jah Jah ki anba ki lao, kriye ho. Ho pou nou siperyer, ho pou Jah Jah ki anba ki lao, kriye ho. Ho pou Lepè, ho pou Jah Jah ki anba ki lao, kriye ho. Ho pou nou siperyer, ho pou Jah Jah ki anba ki lao. Original Black Ayo. Si mwa sa mo ti gagne, mwa mo ti tabli. Petet sa pa premie DJ ki ti inflians. Mem la dernie, mo ti dese de. Alepok la, di, e mo ti pe kase mem zore. An blaga, an raga, mo ti mari ensi. Mo pa fer pli pre, papie pou koumans pou lide. Lide la pa ti res la, se pa mo ti kone ki mo pe rode. Me mo mizik pou fer zot dans sa. Bon, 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 mo ready pou kominik avek twa. Bon, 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 me la pou fer monte lafaya. Enn bon mizik al tropikal pou twa. Bon, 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 bon mizik pou fer zot dans sa. Bon, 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 mo ready pou kominik avek twa. Ragamuffin. Go. Ragamuffin, ragamuffin, ragamuffin. Ragamuffin, ragamuffin, ragamuffin. Ragamuffin, ragamuffin, ragamuffin. Ragamuffin, ragamuffin, ragamuffin. Direct program. I make my eyes on the magnet vibration. Now go boom, boom, now go boom, run the jam. Tell the lamb keep on boom, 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 boom. This thing said, super combo, and raga direct program. I make my eyes on the magnet vibration. Now go boom, boom, now go boom, run the jam. Tell the lamb keep on boom, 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 boom. Sa mo pe dir, yo selector, me pa korek la, avoy yo fer di raga pa aret la. Yeah, yeah. Raga zwe, zwe, zwe. Raga zwe, zwe, zwe. Raga zwe, zwe, zwe. Amo pe dir sa, boy. Raga zwe, zwe, zwe. Raga zwe, zwe, zwe. Raga zwe, zwe, zwe. Yes. Amo pe dir, tiki tak, tchaka, tchaka. Tiki tak, tchaka, tchaka. Voilà, pa met isi football la. Voilà, pa met isi football la. Dans la, si to kontan, dans raga. Dans la, si to kontan, dans raga. Tiki tak, tchaka, tchaka. The rude boy fire myself. Super combo and raga the red program. I make my eyes touching magnet vibration. La mo pou move, la mo pou run the jam. Tell the lamb keep on boom, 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 boom. Listen, say that. Super combo and raga the red program. I make my eyes touching magnet vibration. La mo pou move, la mo pou run the jam. Tell the lamb keep on boom, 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 boom. La mo pe dir, tiki tak, tchaka, tchaka. Tak, tchaka, tchaka. Voilà, pa met isi football la. Voilà, pa met isi football la. Dans la, si to kontan, dans raga. Dans la, si to kontan, dans raga. Tiki tak, tchaka, tchaka. So rude boy fire myself. So serye, big up. So serye, orizinal Blakkayo. Hey. Waw, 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 c'est un grand privilège, hein, pou asiste koumsa sa konser la osi pre avek zot. Nou dir zot enn big up, respe, enn gran mersi. Alor, letan pas vreman tre, tre vit. Nou kone ki apre sa, Authentic Groove, mem Blakkayo, hein, ena konser apre. Alor, zisteman, to ti pe dir nou enpe pli boner, Blakkayo, ki to tre pri an se moman avek bann konser isi e la. Petet to kapav dir nou to bann proze la. Yes. La, me parski la, nou pe zwe tou le weekend, me seki pli inportan la, mo kapav dir, le 22 desam, ki mo organiz laniverser 12 an Solda Casbah, kouma tou le lane. Wi. Boukou dimoun abitie swiv sa. Apre demin, enn big up konser ki pou ena lor Flacq, Festival Lafaya 3, ki lor parking VIP, e akote lagar. Sa isi, se enn program enn nwit ki pou ena boukou, boukou artis, pou ena Elijah, pou ena nou mem, lekip ki pou la. Wi. E pou ena Elijah, pou ena ankor boukou, boukou, Clarel Armel, Sky To Be, ankor. Sa li pou demin, le premie, lor lagar Flacq, savedir lor parking VIP dan Flacq. So, serye. An tou ka, mersi, Blakkayo. Donk, pa ale, res ek nou, hein. Donk, la, nou pou petet pas le mikro, si to kapav pas le mikro a Chris Joe pou li koz inpe lor so dernie konpilasion. Linn fer enn gro travay sa lane la ankor, hein. Apre Coco, ki ti lor labous de tou bann Morisien e tou bann etranze. E la, to'nn vini ek enn konpilasion, parski to kone apartir demin la, sa dat ki pe rantre demin la, la bizin koumans lev karpet mem la, frer. Alor, koz lor to konpilasion. Bon, wey, mo pou inpe vit fe, vwala, ti konpil ki nou'nn fer, vit fe pou, bon, pou kone. Mo pa krwar vit fe, hein, misie ena enn gro travay ki'nn fer lor la, hein. Avek Chris Joe, Tanti Groove, vit fe, non, non, mo pa krwar. Bon, se vre ki li pa vit fe, me ankor enn fwa, mo remersie tou bann kamarad ki'nn krwar dan sa proze la. E mo remersie osi bann santer ki'nn aksepte deza, ti anvi fer enn konpil avek plizier santer. E vwala, mo ena bann non la, vit tann sa. E apre, mo dir, be, mo ti kontan sant sa mem, me apre, mo gagn lokazion zwenn santer la, ki'nn rann enn tre, tre bon kamarad ek mwa. Toultan, mo ti dir li kouma la, si mo gagn lokazion pou sant sa santer la, mo pa pou ezite. E vwala, li'nn donn mwa so full lotorizasion, li'nn donn mwa so benediksion lor la. Me bon, vwala, mwa personelman, sa morso la, ena enn zafer personel ki mo kontan sa morso la, ki mo anvi sant sa morso la, apel Donnez-moi. Be mo panse bann, enn sante ase ansien sa. Wi. Be mo panse bann nouvo zenerasion pou kapav tann li lor sa album la. E pou sa, nou bizin aste li orizinal. Ankor enn fwa, be bon, sa mo la, fransman, mo fatige dir mwa. E seki anvi, bon, ki nou kapav dir yo? Seki so lamour prop la, li pou res so lamour prop mem. E non, be, vre, mwa, mo fatige, mo pa pou dir aste, mo pa pou dir personn al aste orizinal. Mo ena linpresion, sa bann trwa dernie lane la, mem mesaz, mem konba. Boukou dimoun aste, e zot, mo krwar, zot montre osi ki zot aste, zot dir, vwala. Zot tir, swa zot tir foto la, zot anvoye, zot dir, vwala, Chris Joe, nou pe soutenir. E vwala, be, ankor enn fwa, e nou dir zot enn enorm mersi pou sa. Exakteman. Nou, nou anvi kontign fer bann proze koumsa. Nou anvi kontign anrezistre, nou anvi, me kouma tomem to kone, kouma nou tou kone la, pou fer enn anrezistreman deza, li enn linvestisman, santer la osi, li bizin rod so text. Mo panse li pran enormeman letan, samem ki yo, mo krwar pandan 10 an, li osi, li pe konpoze, li pe konpoze. E biensir, kan li vinn lor marse, ki li kapav atann? Samem so meday, se dimoun aste so CD. Samem so rekonpans. Samem so rekonpans. Be, kan li trouve dimoun, dimoun, ou kone, mo krwar to bizin, bann dimoun fran aster, hein. To kapav trouv enn post lor Facebook, enn dimoun pe dir twa, anvoy mwa sa dernie son yo la. Zafer normal. Seki ena li, anvoy mwa lor so WhatsApp. San zenn. San zenn. Be vwala, be, kan santer la, kan ti sa trouv sa, efektivman, sa fer enn Sa demotiv li, mo panse, hein, vwala. Wi, biensir. Be kan li trouv enn zanr mesaz koumsa, be boug la pa pou anrezistre, li pa pou, li fini kone ki, vwala, ki dimoun nepli ena, parski samem nou motivasion kelkepar. Se sir. An tou ka, to kapav kont lor nou, hein, to kapav kont lor Radio Plus, lor bann animater, lor sa bann stil lemision la, pou ki toultan nou kontigne promouvar lamizik lokal. Sa, zot kapav kont lor nou, hein. Exakteman, Tia. E mo ti'nn tann twa dir enn tipe boner, be mwa, mo espere ki, mo kone to pe, Ma dernière pour cette année. Seki mo swete, se ki sa ti emision la, get sa, e sa to pe rann twa kont, to'nn reini boukou dimoun la. E mo espere ki zis ki sa bann zanr de emision la. Okontrer, mo ti pou kontan ena ankor plis emision ki radio kapav permet nou, kot nou bann artis lokal kapav vinn, kouma dir, Eski nou sef dantenn par la mem, eski li ankor pe tande, mo panse? Hein, donk Alor, seki mo pe dir, pa aret emision la, e pe ena boukou ankor artis ki pou forseman pou kontan pou pas la. Se sir. E kouma to pe trouve osi, mwa fer trwaziem fwa mo la, me selman trwaziem fwa mo la avek trwa diferan artis. Mo ti koumans vinn, mo ti premie fwa vinn avek Jason Ira. E lafwa dernie, Elijah. To vinn ek Elijah. Zordi mo vinn avek Lynn. Kouma to pe trouve, Authentic Groove, li enn lorkes, me li inplike avek plizier santer. Bien sûr. E savedir posib ki ena sink, sis fwa osi to kapav trouv nou, me avek diferan konsep. Ankor, zis pou fer konpran ki Authentic Groove, li, vwala, nou san domisil fix konsernan santer. Et c'est tant mieux, hein. En tout cas, merci Chris Joe, merci Authentic Groove, hein. Alors, le temps passe vraiment très, très vite. Petet nou pou bizin klor lemision dan enn ti moman, me nou pa pou kapav ale, kouma dir, san ki tann sa leker ti pe bate la. Leker ti bate, exakteman. E seswar, nou pe donn nou bann fans, nou bann dimoun, seki pe get nou la, nou donn zot randevou lor B52, lor Grand Baie. Alor, fer enn ti letour par la, nou pran live, leker kontign bate par laba. Exactement. Ok. En tout cas, merci à Blakkayo, hein. Nou pou gagn lokazion apre sa morso la pou dir zot mersi. E la, Mo finn aksepte perdi dan mo lavi pou nou de. Mo finn aksepte les tou anvole pou nou de. Mo finn aksepte vers larm dan silans pou nou de. Mo finn aksepte donn tou mo lavi pou nou de. Tou seki mo finn fer pou twa dan mo lavi, zame pa'nn ase. To napa kapav dir ki enn zour to'nn malerez. Non, se pa vre. Mo pa'nn espere ki enn kou to vini, zame mo pa'nn reve. Si sa mo destin, mo finn vini aksepte, e osi mo vini padone. Finn bate, wi, leker ti bate, wi, zis pou li, oh. Tou seki mo ti fer, wi, tou seki mo fer, wi, pou li. Finn bate, wi, leker ti bate, wi, zis pou li, oh. Tou seki mo ti fer, wi, tou seki mo fer, wi, pou li. Mo demann lapli tonbe toulezour pou li kasiet mo larm. Kouma mo pou viv san twa, sa lavi toulezour, tou zafer ki nepli gagn sans. Napa kapav get sa kwin ki nou ti pe asize, li res touzour dan nwar. Sa fer mwa konpran ki tou finn fini efase, mo prefer rete gard lespwar. Finn bate, wi, leker ti bate, wi, zis pou li, oh. Tou seki mo ti fer, wi, tou seki mo fer, wi, pou li. Finn bate, wi, leker ti bate, wi, zis pou li, oh. Tou seki mo ti fer, wi, tou seki mo fer, wi, pou li. Finn bate, wi, leker ti bate, wi, zis pou li, oh. Tou seki mo ti fer, wi, tou seki mo fer, wi, pou li. Finn bate, wi, leker ti bate, wi, zis pou li, oh. Tou seki mo ti fer, wi, tou seki mo fer, wi, pou li. Oh yeah. Finn bate, wi, leker ti bate, wi, zis pou li, oh. Tou seki mo ti fer, wi, tou seki mo fer, wi, pou li. Finn bate, wi, leker ti bate, wi, zis pou li, oh. Tou seki mo ti fer, wi, tou seki mo fer, wi, pou li. Finn bate. Jamming. Yeah, jamming. I want to jam it with you. Oh, jamming, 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 jamming. Jamming. 18h, 20h, jamming. Dia.